Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, şimdi köydeki, kuzenlerimizin köydeki köy evlerindeki böyle küçük bir odayı göstereceğim size. Burada çok güzel bir kilim var, dokunmuş, harika renkler, harika. Böyle göstereyim size. Harika renkleri var. Çok güzel böyle püskülleri var. Harika bir şey. Bu ahşap sandalye, tahta sandalye. Şöyle düzeltelim. Şöyle çok güzel. Şöyle küçük bir oda. Böyle girince böyle güzel bir çok küçük bir oda yapmışlar. Şöyle sağ taraftan başlayayım. Burada böyle bir şeyler var. Küçük bir gemicik var. Çok tatlış. Ondan sonra orada toprak küp var. Orada yine bardak küp var, sepet var. E, Burada çok güzel bir şey var. Şöyle duvar aksesuar falan koymak için böyle buraya küçük bir dolap koymuşlar. Burada çok güzel böyle eskiden anneannelerimizin yine gerçi ören örüyor yine örülüyor. Sevenler örüyor ama çok eskiden anneannelerimiz yaparmış böyle perdeler. Şöyle o zamanlar tül yokmuş böyle elde örülürmüş. Perdeler çok güzel harika. Böyle çiçekler koymuş, kaktüsler koymuş harika. Şöyle. Hay çok güzel. Bu çok sevdiğim çiçekten. Sukulent tarzı. Daha doğrusu sukulent tarzı. Çok güzel, harika. Çok güzel olmuş. Çok hoş. Çok güzel. Böyle. Böyle sandalye. Şöyle masa. Yine şöyle altta küçük bir sehpa var. Böyle divan. Çok güzel bir divan var. Çok güzel bir oda. Burada yeni çiçekleri var. Çok güzel ya. Harika. Küçük bakırları var. Eskiden küçük gaz lambaları kullanılırmış. Gaz lambası. Çok güzel aksesuarlar. Çok seviyorum ya. Şuna bayılıyorum arkadaşlar. Çok güzel. Harika. Çok güzel. Böyle minik bakırları var. Çok güzel. Böyle şöminesi. Böyle. Burada Nescafe içiyorum. Şöyle biraz önce çekmiştim şurayı da. Ay şu sukulente bakın kızlar ya. Harika şu. Çok güzel. Şundan bende de var. Şundan da var. Şöyle. Burayı camla kapatmışlar. Böyle camla kapatmışlar. Manzara harika. Biraz önce de gösterdiğim gibi. Manzara süper. Yine burada bir sandalye var böyle. Bambu koltuk diyeyim. Böyle. Çok güzel. Harika. Çok hoş ya. Çok hoş mini oda. Hepsi ayrı bir güzellik katmış. Çiçekler. Böyle. Şöyle camdan bakınca perde ne kadar güzel görünüyor. Bitkiler ne kadar güzel görünüyor. Güneş geliyor böyle. Harika. Çok güzel. Şöyle oturalım bir. Şu bambu koltuğa harika. Çok rahat. Böyle cam arkadaşlar. Burada cam var. Böyle balkonun bir köşesini böyle şömine yapmışlar. Böyle işte divan, masa. Çok güzel.
Oturma köşesi yapmışlar. Böyle ateş yakıp şöminede burada güzel çay kahve içmek için. Şöyle bu bambu koltuklar da buraya çok güzel olmuş, harika olmuş. Çok küçücük, çok tatlı bir oda. Böyle ve dışarıya bakıyorsun, manzarayı görüyorsunuz. Harika. Böyle mavi boyalı piknik masası yapmışlar. Dışarıda, aşağıda bahçede çok güzel. Harika. Dışarıdan çok güzel çiçekleri, manzarayı görebiliyorsunuz böyle buradan oturunca. Evet. Gelinimiz de böyle çok güzel çiçekler seviyor. Dikiyor böyle. Harika. Çok hoş. Şu sukulent harika. Evet. Şöyle Nescafe'mi de içiyorum arkadaşlar. Misafirliğe geldik. Silifke'nin Tokmar köyünde oturuyorlar. Silifke'nin Tokmar köyündeyiz şu anda. Daha önceki videomda da çiçeklerini yine çekmiştim sizin için. Bunu bir ikinci video yapacağım böyle. Eskiden böyle hep divanlar kullanılırmış. Kızlar kullanılırdı yani. Çok güzel. Harika. Evin balkonuna ayrıca yapılmış bir oda burası. Küçük, çok hoş, şirin bir oda. Şöyle sizin için tekrar çekeyim. Çok güzel, çok değerli bir el dokuması. Renkler de harika. Çok hoş. Evet. Şimdi böyle burayı camla yapmışlar arkadaşlar. Şimdi yine şöyle güzel bir video olsun. Çok güzel bir köy burası. Çok yüksekte, rakım olarak çok yüksekte, çok güzel. Buradan Taşucu görünüyor. Deniz manzarası harika. Çok güzel. Bu tarafta Tokmar Kalesi var. Biraz önce söylediğim gibi burası Tokmar Köyü. Çok güzel. Ağaçlar, çam ağaçları, zeytin ağaçları. Çok güzel, harika. Belki doğa yürüyüşü yaparız, belki kaleye gideriz. Bir dahaki videomda da onu çekerim sizin için. Böyle şimdilik. Harmup ağacı. Çok güzel, çok büyük bir ağaç. O kadar güzel manzara ki insanın içi açılıyor böyle. Tertemiz mis gibi hava, güneş. Deniz bir tarafta, ağaçlar, yeşillik. Yeşil bir tarafta çok güzel, harika.
Evet kızlar, görüşmek üzere başka videoda. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.